मिल के बताएगा। इसलिए दोस्त लोगों, आज का दिन में पार्टी पॉलिटिक्स छोड़ो, कांग्रेस party, BJP party, जो भी party, party politics छोड़ो। आज का ये इलेक्शन पार्टी को Anglong বাচিব লাগে ক'লে তো J I Kathar কাৰণে ভোট দিবি আৰু কিচিতে ভোট দিবি। J I Kathar sir জিকিলে আমাৰ কাৰ্বি আংলং সম্পূৰ্ণ আৰু ট্ৰাইবেল মানুহ বাচিব, এইটোৱে আমি ক'বলগীয়া আছে। Kardom. Kathar, ilitum a-candidate lo, lapen APHLC president, alangliphan lam kethanji aphansi neli apor pilo. Kadoi ta Richard Sinang alangliphan. Ilitum kedeng angthe, alangliphan Richard Sinang. J I Kathar pahai nanglo. J I Kathar pahai nanglo. J I Kathar hai lo mo. J I Kathar hai lo mo. Kaprek longle. Kaprek longle. No Autonomous Hill State. No Autonomous Hill State. J I Kathar long live. J I Kathar long live. Bon alangliphan lam paningje pona. Pini amei, mei hemphu kehai, lapen kachetong korte ingjir, ikmarli, bongmarli, nimarli atum, akethe akeding atum, ইয়াত উপস্থিত ভাই ভনীসকল, আমাৰ উপস্থিত ৰেচপেক্টেড গেষ্টসকল, আপোনালোকক সকলোকে মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Kardom pilo. Kehai kardom de to. Kehai kardom. Pini theklonglo ke di. Lakh isi sose a-vote ke long-etlo. Lakh isi sose a-vote long-etlo. Kedunde si ong lang ke di. Lakh pho bak longlo ke. Kopi apotsi longji ma, athe kadokave ta itum akhei jok nangji pu aning aklong pen mathalo ke di. Itum alongri ta jok nangji pu ining aklong si mathalo ke di. Nelitum APHLC pen poisa nangpipe ke di. Ilitum aphan nangkipu. Atumi heta arkom lo kopili ne, ne komat ne aphan suri ingkoi kepisi kopine aphan ningje thap. Suri ingkoi keri poisa ingkoi ta pipe lagi. Komat along do sita pipe lagi. Son aphan ke. La itum CEM, EM atum akaheno akam keklem ke poisa pipe pin ta ningje un ke di. Oh, jok ta ningje un lake. Emek pensi thekdaklo ke. Non itum kachere nangji lahelo mo pen ta pulo. Je non 23 ba 24 ajo pen ke latum poisa nangronji. Laso BJP atum lapen la-anchot ta kali la anerlo ta nangronji mene. Nanglitum abangphutin ta arongtin ta chepangrum nangji risomar atum, ingtangrak atum, chepangrum nangji. Apoisa ajarong thidun lap nangji. Lake ron ke, lake aron kali. Kithidun abang ke aron lo. Kithidun itum ke chodetji lapu kali. Lake police alongsi joma nangji seta receipt en nangji. La amonit aphan ta tumpon check si a-police along pondet nangji. La aron lo. Nanglitum lasi ton nangji latum aphan. Lapen mo pen kipu atenglo. Adap vote kipidam prapik nangji. Lapen la vote pipetik tangte tik ke hor junjedet nangji. An chochedet tame. Non arnisi an kechoche pen apot monit osomar, itum asomar, asomar atum ingtangrak longlote lasi kenangji. Non amat nelitum ta na anerlo, lo sini ta an cholongle titi netum an cholongle apot ning oilo olo pupe netum. Lasi ilitum kachepangtang polton, ilitum ta abangphutin ta military polton pusi kipupu. Polton itum abangphutin ta itum phere nangne. Asap ta phere nangne. Kachiru thu ke kaita nangnelo lagi. Bang le nang ingbei lote ili ta ingbeidun phit henlo. Bang le nang ting lote tingdun tet henlo. Phere nangne. La election itum ke ekhei lapen elongri si kacherai nangji akam itum abang ke. Mo pen ta pulo, police atum, army atum ta la nanglangdun lorji ke di, thana nangklem un-edetji ke di, la apot ilitum methang si klem nangpo. Non ilitum aphan kapivirji aphan Assam government kopilo eklem? Ilitum aphan sakori nangpipe. Seta dak East Karbi Anglong hor kejorji adukan 15 nangbi tangho. Ilitum aphan hor papangri varet nang pu. Hor papangri varet itum nam lote apoisa kedamji ke mat along lo. Hala keche along si damji ke ante. Lak ante hor ake-er ke, itum ke hor ake-er si lam le ke di. La paba kelok tame ake-er tame chethan lek seta itum le ke selam ahor le kejor longji aling. Halatum si chejor jam atum poisa enji. Itum aphan piyun thavarji. Dak East Karbi Anglong anatthu hor dukan 15 nangpiji pu. West Karbi Anglong anatthu hini nangpiji pu. Alanglitum netum hospital nangpipo pupe. School nangpipo pupe. Tovar selampo pupe. Hor jutha pusi kipu itum aphan. Lapen ilitum chere nangji, keche atum abang kopilo eklem, ingsamri di thangta pupe di non, hala Muna Chauhan anak kipuver ke. Muna Chauhan abang ke. Muna Chauhan abang ke lagi puver. Seta hala aphan ta itum CEM ke kinepji kali, adung ta dam hai he, ingchek ta hai he bodi. Mobile phone pen ta ingchek hai he. Non anta. Yo, amat hala itum abirudhe kethur, itum ron lo apot non ke tribal lapen Adivasi lapen Khilonjia Oxomiya atum an ke itum ihi si dopetlo, ihi kedo ke hala Bihar pen kevang, Bangladesh pen kevang, West Bengal pen, Tripura pen kevang atum si do ke di, hala puke. Anke itum ke chedan nang, halatum komat kopi arisim lo ke-en halatum, laso alam abang matha pemeni, halatum risim ke-en ke National Party aphan. National Party BJP lapen Congress. Non amat ke BJP aphan si latum jasemet arisim ke-en. Halaso BJP arisim, halatum BJP aphan risim enlo. Amat ilitum Karbi atum kethek pulo chepu ajahak atum ke. Gari ta dor keso keso gari nam. Lapen achoi ta lokbok bang-i. Apok abang bote theling lang-i. Kalima halatum abang. Halatum abang chu-o ke di. Halatum abang chu-o. Lapusi apok abang theling lang-i. Halatum aphan si bebohar detlo. Endetlo, use arisim ason halatum aphan ta endetsi ilitum abirudhe si non nangchedanji. Ani Karbi lapen Inglong arat ta atum hadak si kedunthu halatum alongsi. Itum tribal, Khilonjia Ohomia, Adivasi atum aphan nangperemji aphansi hala Bihar pen kevang, Bangladesh pen kevang, West Bengal pen kevang atum alongsi kacherapdun. Neli pini amat ta BJP along kedodun kur atum, Congress along kedodun kur atum, dak pen ta choningrilo. Nanglitum jongsi methang akhei aphan, methang alongri aphan chinghon putangte, mo nangtum asomar asomar atum aphan ta chinghon putangte, non amat, non peprapjin pen nanglitum BJP lapen Congress pen che-ora APHLC along nangdun-et non. Mo netum election haidet aphi nangtum nangkachepeme ke nangtum ta chetherak memeji. Serak non. Lasi ilitum kehang alanglitum aphan. Ahok alam la, serious alam la. Kangnek soi alam kali. Athema edet lapen ekhei si kacherai nangji. Lapen mo heta pulo, ilitum inglong arat atum angbong kapachebohong seji aphan, kaphere aning arlo nangpilutji aphan, non gupto hoitya pulo Assamese pen puke, kar English pen ke secret killing pusi pu, non nangklem tanglo, komatlo lake klem. Chinilo non, la-ante RSS atum, Bongo Sena atum, lapen ningduk alam seta Assam government a-agent atum ta hadak rapdun. Theklong alam lo lake. Police angbong, halatum agency do, secret keklem atum, halatum rapdun. Lasi 2002 aningkan pen itum aphan tribal atum angbong pachechok pachethenglo. Karbi angbong, Karbi pen Dimasa, Karbi pen Kuki, Karbi pen Rengma, Karbi pen Khasi, Karbi pen Naga, Karbi pen Boro, lapen Adivasi atum pen ta achacha lo kechebongji. Neli chechinidet pusi telephone lolo pangsamri titi chot anat lo. Lahei keklem kepi apotlo. La BJP along kedokur atum, Karbi atum abang kali lata, BJP along kedokur, hala bang adet pen kevang atum abang, halatum abang ilitum aphan kaphere ke, ilitum tribal, Ohomia, Khilonjia, Adivasi atum jongsi chelangpet te la North Eastern India ke ingtangpikji pu chini. Ante halatum nangchedan un-edetji pu chini. Lasi ilitum angbong nangpachechok nangpachetheng veret non anta. Ilitum angbong kapachebahak ya kam kaita klemver. Nanglitum mathatha pi apotsi hala Bihar hapu pen kevang atum pi apotsi ilitum aphan nangphere. Nanglitum chini, gari kemene, kopinene ason anta TV heihui kemene, matlo kaselam. Kaselam ke itum Mongolian akhei. Itum anta Mongolian lo, Mongolian akhei si kaselam. Na Maruti ta, Maruti Suzuki ta Japan asor si kaselam, Mongolian akhei. Hyundai ta lata Korean asor, Mongolian akhei. Lapen ason ason anta Mongolian akhei si kaselam. Ante mo itum chelangpet te itum tirkringji nangchohai un-edetji pusi itum aphan nangpachebohong veret titi. Lasi non ke neli abang ke akitap ta neli ketok do, Indigenous Indian Mongolian pu neli ketok do. Halaso ketok nanglitum ta porhi tha. Halaso ketok atengsi ilitum la North East kedo-an akhei atum kachelangpet ra itum India angbong karjapdun chepangtang rak unji aphansi neli election kehailo te keklem pulo ke. Ingni joije lo. Delhi ta damra AC a quarter along ingni lun ta me kejang lapu keklemklelo hadak ta. MP kedo-an atum aphan chingkilapji. Minister kedo-an aphan chingkilapji. A department tin, ministry tin damlapji, chinidamlap nangji. MP si ajakong doji ke, MP si keklem nangji ke. Rat atum klemji ahubidha ave, avarsai ave. La MP ke abang si keklem nangji ke ante. Non kedamtang MP atum an keklem kelang. Non nelitum APHLC a-MP atum ke lake klemvekpo. Lapen non dak nanglitum sakori kave an ako pini ta puthulo. Sakori atum ke adon tin ta nangpi. Poisa nangpi nangji pu ke hedi. Neli ke sakori kehang poisa kipi pu arjulonglok pen neli ke manghuha. Manghuha. Kamanghu athe pilo. Ha Sonitpur neli jakong kedo ahut, Project Director DRDA ahut, neli Karbi atum aphan an thanlo, application nangpidunnon. Halatum application ketok an thekthe. Thekthe seta hala thangbak be application ta neli denglaplo. Lapen Lapen kapepass ta pepass laplo. Kivi kopilo? Theklonglo, Timung pulote pass. Terang pass. Ingti pass. Amat bang phongkep ra pho batai isivet neli pivet. Lapen ko Nagaon kedo-an ahut ta kipi do ke di non ta nangkethanbom. Neli ke chini ta chinine. Latum aphan chinine. Latum itum nephan sa ek cup ta nangpijunje. Nangpijun nangji pu ta pupe. Athema neli ke sakori kipi ke poisa en nangji pu ke chinine neli ke. Ako non ta APHLC power vanglote sakori kipisi netum poisa ke-enji pu ke nanglitum mat nang amang ta heman nangne. Longle apatta kelongji aphan poisa nangpi nangji pu ke mang ta heman nangne. Job card kelongji, ration card kelongji, Orunodoi kelongji aphan poisa nangpi nangji pu ke mang ta heman nangne. Netum akejoi si nangpilapji. Athema nanglitum si, nanglitum aphan nangkipiji aphan, nanglitum si neliphan jakong nangpilo. Halaso ajakong kopilo, jakong dotangdet le kopisi poisa hang nanglang kang le dolang ma. Lapotsi pini kadokave nanglitum kevang apot ning arongpiklo, choropiklo, nangkedun longle, aning kejangje atum ta do-olang, nangkesung pen apot nangdun longledet. Akalima kalang, kalang kali. Oh. Lasi mo abatai kaprek itum mo haidetlote la-an sose monit ke-ong ta ili chepangrum longjilang. Me muchot pen. Non ke lang angbong si jun longchot bodi. Mo ke, o ke than than mo ke cholongji mene. Seta ok nangpechoji apot vote nangpi nangji pule ne pu kali den ta. Labang to ke, labang to ke la, ne thang nangpiji athai ave. Lapen eson alam kapeklang komatne. Pini ta arjulong. Neli crore 2 pu bodi BJP pen ke-en pu hedi. Mai tema kopu akam lo ma. Neli crore 2 ke-enji le neli ne mahang ta kethe kali. Neli pension loksi nangchethan nangkoklo hedi. Pension loksi achiklo jonwal lakh 1 ta sose kelong. Hala crore 2 ne thangta kam ave. Ako ne osomar atum anta bang ha UNO office si kam klem ha Italy, Rome, lapen ha Australia si Melbourne si kam klem. Inut ke High Court advocate nanglitum ta chinilo, non dak ta dolo ne pene. Arje bang neli par sose arje ke me. Nangdundedet arokom. Labang High Court a-advocate apo man si jarso chiklang u-e. Lapen akibi abang ta bang sakori klembomlo. Neli hem asor ta bang pension longbomlo. Kamatha thangta sose. Hala le matha damlote neli hem totlun ta mele. Kalima. Ko neli rengme meret amat hem totlun amat ne monit atum ke amek kri kili. Akar kachungkreng ahem ta ave pulote neli totlun pen neli ni kangsam pen do thekji ma. Do thek. Lasi neli rat atum aphan keklem. Lapen rat atum aphan klemji puke non le neli ning kamatha kali. Ha lo porhebom atum pen ta laso alam abang neli chesiklo. Neli politics kedundedetlo ahut isi, Shillong neli KSA president lo ningkan 6 ta. Halaso ahut politics klemdunlo. Seta la aphi ke sakori klemlo. Athema neli mumar atum dolang halatum aphan paporhe nangji. Lasi halatum aphan paporheji si sakori aso klemdunlo. Lasi netum lasonsi lo porhelo. Lapen non aphi ke kadokave ta lo porhelo. Netum hem isivet si DC bang kethom. Lasi nelitum kedorde kali, neli ta kedorde kali, non ke kedorde kacheplang thupo, athema ne kedo-an apoisa ta la APHLC rat kapa aphan kapejokji pusi khoros thulaplo, non abang. Lasi nanglitum matha nangne, non neli cheplang aling seta neli ke pension ta longbom ila. Lasi neliphan le kachematha kali, rat aphan kamathasi neli laso akam keklem. Neli chot kali, non dak kedo-an APHLC atum, dak kedo-an APHLC atum, dei amen pu-edet po laka do. Latum amethang aphan kejokji kerengmeji aphan le keklem kali. Nanglitum ta nangmethang kerengme chotji aphan le keklem kali, nelitum chinilo. Kadokave ta kerengme, itum edet kejokji, elongri kejokji aphansi ilitum keklemlo. Lasi non ilitum labangso aron along nangchelangdun pet non, labangso akesi bang Hemphu Arnam si nanghodailo, labangso akesi. Labangso akesi Hemphu Arnam si nanghodailo. Labangso akesi pen keche atum voter list, just council a voter list along, lapen voter longle apatta abangke kadokave ta ilitum labangso kesi pen ingtip lappo. Lasi Arnam ta lasi kesi nangpilo. Torch pen ingtip un-edetji ke. Di torch ta ban tanglo ke. Amor cho-etlo ke. Acid jangkri lo ke ante. Lapusi itum labangso akesi pensi ilitum ingtip-et punon ke. Lasi la-an pijotsi neli lam kangtonlo. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Schedule pangtang nangma. Sixth Schedule pangtang nangma. Sixth Schedule pangtang nangma. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. MP election pehai nangma. MP election APHLC pehai nangma. MP election APHLC pehai nangma.